Hon babote de asé share bec faibo. Íbar amol óilde híyan. Eçé ar honó amol nái. Decór babote honó amol nái híbattú. Israilor hóbor hoi, Folostinor hóbor hoi, baina laikor zudi yián óigiyoi de híyanor mazé hár thaimor mazé giyé de zobanar mazé telifón iín loti, neille loti. Hár uggúa Rohingya de asé deikké híbar hálotoré. Arkanolla ki báfi giyé híba? Daktor Abdul Korim hoó de híba Arkanolla hon moksód loiyaré de asé híba demakoré estemal goijjé. Hon Rohingya hoi faribá? Yá híbaye de asé, añáre hoó de tuñí Arkanor hóbor kene hoó? Hé hoiyaré maincé suala sali gorér buli hoiyaré de asé. Aziya Arkanor hóbor hoiyé de eçé. Híba hoçé gil goi, híbaye de Arkanor bacinda. Arkanor hóbor hoódde, rasta híyanor mazé híba ká nái. Baár decór maincé guli mariyaré dúañ dóri guli mar de héilla gorí hóbor hoói zoór goi. Daktor Abdul Korim hoóde híbattúno de asé Arkanolla fóros óiye bolla, Arkanor zuddó jahad goríbolla ze bote fare hé bote. Híbaye híbar zuddó jahad dekíyaré aziya híbar bidhibin mazé de asé lal holom loiyaré koros mara giyé de híyanor mazé bái uggúaye nobuzór buli hoóra. Daktor Abdul Korime hoitó saádde, Folostinore de asé, óre lora fán loraiyaré, kuttiyaré ekkánot gorí felon baade de asé, baár decót mazé nibóle rasta gorér, Hamasore de asé mari felto hókum der, baade de asé, 3 maicca fuain uddá mari félai dibolla hókum diyé buli hoór. Híyanottú hóbor hoiyaré de asé, híyanottú latta goríyaré amottú aiyé, híyanottú Arkanot mazé farailó. Folostin loiyaré hoóde añárar Arkan loiyaré ekkú dhoilla, sem sem mamala. Akér anzam nam dóriyaré dola mari no fare. Arkanot mazé zibáye zuddó jahad gorér, dara diyaré maincóre ki ki hodún hoóde bura buriya. Dara di ki ki tuló hoódde, nam dóri niyo no fare, nam dórile batel ói zargói. Mesal dilo de, Arkanot mazé 45 lak, 50 lak Rohingya asé, héntu de asé 40 lak neeli giyé goi, ar 5-6 lak asé. Híinoré yó ze torikale duñror, hé torikalere de asé, Mokfarattú de asé. Sóuattú Mok nelaile yó, baade uúnoré yó, 6 lak asé de híinoré yó de asé. Sak gorí nelai félai faribán. Héi! 6 lak asé de híinoré yó de asé, nelai félai faribán, neeli zagói fán. Hóde Mokfarattú hoggúa zaiyaré Mok dórile yó, baade oddáttu zaiyaré de asé, naáse hoggúa maro, baade ar oddáttu zaiyaré de asé. Tuittác guli marga, ARSA ye marer yían hon, ARSA r nam no dórodde. Ere zettót zetará marer, hítararé hóriré mari bouwóre cíkar de. Toi aziya Folostin loi, Israel loi, Hamas loi, ere de asé, tará juddó jahad gorédde. Daktor Abdul Korim hoóde híbattú Folostin loi ar Israel loi juddó jahad gorédde hítara beggúlun de asé tará mang gorédde Daktor Abdul Korim. Daktor Abdul Korim hoóde híba de asé beci first class siyasotdar uddúa. Hamas loiyaré Israil loiyaré larái gorédde hítara beggún bekuf. Añára Arkanot mazé larái gorédde hítara yó beggún bekuf. Dhaktor Abdul Korim eddon salak de. Ezzon de íba de siyasotdar, siyasotdar híbar gona haçedde wa. Hotá híbar yían uore tákidde wa. Hían be raitot de héndilla wada der. Hamase Israile larái gorédde, hín beggún gollot hoódde. Arkanot mazé ARSA alikine larái gorédde, beggún gollot hoódde íbaye. Tui noóile híbar VDP hín ulda ulda tin sair motto fúnico, íbaye hóri mari bouwore cíkar né náki, híbaye Arkanolla ki ham gorér né náki keéng nogorér. Ya Arkanot mazé juddó jaháte nogoillé, átiyar fati sak gorí uçí gilam boi doro híbar hotá mozin. Óibo de ki? Abbare ARSA alikin sak gorí durot mazé át duiyaré Mog loiyaré lume kessú nogorér doro. Te Mog, Mog, Mog Bormaye Arkan, Arkan de asé Ruáingga, ó Ruáingga, ó. Tuáñra Arkan loba yían hoói dhaki dhaki dibo de né. Te Hamase Israile larái nogoillé, Israile, ó Folostin ókkol, tuáñra, tuáñrar dec tuáñra loó bái. Héndilla dhahaiyóre de félaibo de né. Dhaktor Abdul Korimor hotá híkka zano ni? Hétolla lal holom loiyóre koros maijjé de tuáñra nobuzódde ya. Toi Mog farattú hoóde duwá tinnúa sairgúa Mog loi dóri loi aiyó, baade fañs só lak asé de uno hoóde zoggói. Kiyólla héçe dóredde ínoré nam dóri dahái di nofarér. Nam nodóredde eri. Maincé añáre Arkanor babote hóbor hoóite hoiyé buli hoiyóre, théla mari ar híkka gorí hóbor hoóite hoilé ói zai fare. Hétolla íbar hár thaimot mazé, íba ziyán laik hoibolla lage de, sódori kúille, sódori híyanot mazé tok. Arkanor zui íba honó, aziya honó uggúa thiañ hóssa goijjé de no, ekkán demak hóssa goijjé de no, beggún híba, hítarar gún barik. E dhaktor, mastor, ziín niki baár kúle siyasotdar gorér, lidari gorér. Ó dhaktor Abdul Korim bái. Añára lidari gorédde hítarar ham endilla niki? Hátiyar fati sára añára duccon ókkole de asé, añáráre dec dibo hoódde te noké der etóddin fán. Bangladecór mazé lokkó lokkó edún manúic híjorot goijjé de, dec sári agiyé goi de, hítara nodekédde né. Ya Folostini ókkolóre baár decót mazé de félon, Folostin de asé, Amerikaye théng golai don, Israile théng golai don. Toi Arkanot mazé Amerikaye théng golai di nofaredde, cén nofadde no de hoónne. Kintu baár decót mazé Ruáingga gún loi zargói. Baade Mog bagi loiyaré, gom kúalaiyaré, Amerikaye de asé, fulic loiyaré, ar mazé Mog bagi loiyaré, Amerikaye héssani loibolla zu gorédde, híyan nohoóra. Toi dhaktor Abdul Korim bái, tui honó halotot no za, honó dine nila kada decólla nila gorá foribó, fólana hamman goríle gom óibo, dosana hamman goríle gom óibo, decór babote nila goríle gom óibo. Eén ekkeda honó uggúa guruf batot ók, honó uggúa maincór ók, héndilla biyasana goijjíla de asé né? Héndilla hotábattára hoóila de asé né? Ar zodi tuñí ebbe boro óri, tuñí kúlo duniyair boro, tuáñr hotá mozin, aññí boro, añáttu juddó jahát nogorí Arkan de asé, añára todde diya foribó. Aññí dhaktor Abdul Korimor átot mazé diya foribó. Yían añár Arkan, kessú nogorí mai, añár átot mazé añár Arkan gosá diya foribó. Hén hoódde no niya. Héndilla no ni tuáñr mamala. Yá Arkanot mazé juddó jaháto gorí no faillí. Te juddó jahad nogoillé Mog Bormaye, ó Rohingya ókkol, tuáñrar Arkan tuáñrar lou bái. Híyan dibo né, tuñí uggúa boro hoóic sai. Héndilla dibo né hoóic sai. Ar zudi héndilla iye nodile, tuñí honó halotot mazé ekkán honó uggúa gurufot, honó uggúa maincóre Arkan loibolla añáráttu hammán gorá foribó, endilla gorá foribó, honó uggúa gurufot mazé, noóile uggúa thiañ diyóne, noóile uggúa besana goijjóne, noóile har uggúa solla mocára diyóne. Úo de munafek ókkol giya, thankini thúnkini, sulinga folana dasana hítarar loiyaré lassa goríyaré de asé duniyaittú, kut kasarettú híkka maródde né. Há? Házir gorór bazi, molor gúne zena, bañle goillé bóle córiyotor mana. Híkka hoódde né, dhaktor Abdul Korim bái. Há? Házir gorór bazi, molor gúne zena, bañle kessú hoilé mottor hoóde córiyotor mana. Tuáñra sarimikká gura arai baade de asé. Ó zetará elóm no foré híkka híkka duñró goi. Boro boro hotá hoóde ítara tuáñrare hétolla hoóde ri. Boro boro hotá hoóde kiyólla? Nize de nok uddé bizoiya no, tók de faní laiba. Nok uddé bizoiya no, nok no bizaiyaré de asé. Aññí boro, añár Arkan de asé, añára tót diya uore hoóic ógoi na baf ókkolore. Héndilla no né tuáñrar hotá? Aijja Arkanor mazé Rohingyar militari ókkol juddó jahad no goittó bóli. Ó Rohingya ókkol, aiyó, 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 Mog bagiye de asé tuáñrare ador goittó de né. Rohingyare no maitto de né. Há? Abbare ARSA ye kessú no goríbo dóro na. Besák gorí ARSA tarsa kessú nái. Nassé nabut ói giyé kessú nái. Sáda abbare añárar giyé de zobanat mazé lamma doódde rakíto no de duwa. Ekka de háitta dol iyaré bas kaitto zaitan de híyan loiyaré de asé. Iya híyan loiyaré ARSA ye no táke kessú no tákito. Tuáñra elómdar gúne dhahai dhahai aré tuáñra Arkan tuáñra lou bái hoitó de né, Mog bagiye. Tuáñrar iman komzur ói giyé goi. Ziín niki fonná foijjó, beggún hono noó ya. Tura tura hodún endilla dahá za ya. Iman komzur ói giyé de héndilla ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.